Ntombi, uthina Ntombi? Uthi busandicinga. Hayibo ufuna ungixeba udongisa indlela ende kanje ngegawuni. Bathina abantu bizidongisa ngegawuni emini kanje. Benalo nosiqwathi. Akho mntu unothetha apha kule neighborhood because I'm the hottest chick in this neighborhood. So akho mntu unobuza uba kutheni ndidongisa ngegawuni indlela ende kanje. Hayi masiyeke into yegawuni ngoku. Khawubalise kaloku uhambo lakho khawubalise. Hey, hayi ndiyakubona ufuna umosha ixesha. Ndaya kulo mfana ke. Ndithe ndisangena ngomnyango bendilangazelela endiphuthaphutha wena andazokutheni endilencalenca hayibo lencalenca soxoka ukuxelela Tshomi uthe kusenjalo ndibe ndimnqanda ndithi hayi khawume nantsika yima nantsika sinobusuku bonke hayi akafuna ukumamela umfana wambamba walijula ebhedeni Tshomi ebhedeni ewe Tshomi ndathi gwaphululu njengo-undertaker wabuya walityhela esifubeni yondibhuzulu ndathi gwaphululu njengo-undertaker wakhona ndathi maka bhuti ngoba ndiyabona ngathi ndingqamele imane xa ndithulele iwivu ndiyibeke phaa ecaleni wazana ungayithuli iwivu ndathi yabo uthini ufuna mna ndizibhukubhukuza kwezingubo zakho ngale wivu uyazi uba imalini uyayazi wathi ke okay ke yithule ndayibamba ndathatha iwivu wam ndayibeka ecaleni ndathi yisa nantsika ndifuna yisa wafika wala yo Tshomi nosiqwathi andifuna uyithelela into hayi Tshomi izonezo ukuthi kwenzekeni mvoko kwathi kusenjalo into yakhe ivele ime 2 seconds under 2 minutes 2 seconds tyokololo anoketyamba azoxona ketyamba yabona hayi soxona awuxelela Tshomi ndiyakuxelela soqwathi yeyi 2 seconds tyokololo ndalihambela ityokololo yo wahamba amanyala hayi Tshomi uhambile amanyala the worst part uthi mandiphinde ndithwale iwivu ndithi hayibo iwivu yam ayinento yokwenza nje nale nto yakho yenzapha kuwe uthi hayi okanye inganceda ndithi uyabona uphambene bhuti uphambene into engange ndiphinde ndiyenzile uba phinde ndithwale iwivu yam zongena kwezi ngubo zakho yo hayi shem hayibo ucimba iwivu yakho uzokwenza ntoni yona uncedile Tshomi angayithwali uncedile